E ta asina ku pa loke ta trata e parti di salú mental, e punto di salida ta ku nos ke pa e kuido aki bira mas aksesibel i tambe perkurá pa un approach multisektorial, manera nan ta bisa. I pa e motibu ei tambe a skohe deliberadamente pa perkurá ku e parti di atendé ku adikshon i atendé ku parti di salú mental resortá pa e Ministerio di Hustisia i Asuntunan Sosial. Pasobra mas i mas, bo ta wak importansia tambe, manera nan tambe e social aid programs nan, pa atendé ku parti di salú mental. Pues na 2021, 2022, a sera un MOU ku tur stakeholders nan, i esaki ta un paso sumamente importante pa por perkurá tambe pa ehekushon di proyektonan. A base di MOU aki a introdusí e stuurgroep GGZ i regularmente tur e diferente departamentonan aki ta reuní ku otro pa traha riba e roadmap ku nos a diseñá ku ayudo di PAHO tambe pa nos por duna atenshon na e kuido di salú mental. I toch mi ke menshoná un ratu kiko e roadmap aki ta enserá. E ta enserá sinku punto riba kual nos ta enfoká pa perkurá pa nos por tin un approach multisektorial, pero na mes momento tambe perkurá ku e kuido aki ta bira mas aksesibel i tin mas invershonnan ta tuma lugá tambe. E promé ta parti di leadership and governance, dus perkurá pa bo tin partnerships building i p'esei atrobe e stuurgroep GGZ asina importante, kaminda tur stakeholders ta bini huntu. E health service delivery, kaminda e punto di aksento ta e aksesibilidat di e kuido aki. E health workforce, sigui invertí den nos profeshonalnan, i mas ora mi lo menshoná algun di proyekto kaba ku a wòrdu ehekutá danki na stuurgroep GGZ. E health information, ku nan loke ta para sentral ta research, tin diferente research ongoing, pa di forma ei tambe nos por yega na data driven policy, pero tambe parti di prevenshon, ku FADA tin un ròl sumamente importante pa brinda informashon riba e parti di salú mental i introdukshon, por ehèmpel, di teknologia nobo, manera elektronisch patiëntendossiers. I e último building block ta e health financing. I mi ta sumamente kontentu, satisfecho, si bo wak e último añanan, pa loke ta trata Respaldo, pa loke ta trata Stichting Hundu, pero tambe pa loke ta trata e sektor sosial, tin hopi mas fondo a wòrdu poní disponibel i esei tambe ta motibu di kon, entre otro, e dos servisionan aki por wòrdu introdusí awor aki.